Food no dey, brother, water no dey. And our road e no good o. Every day for thief, one day for owner. Poor man wey thief, dem go show him face for crime fighter. Crime fighter. Rich man wey thief money, we no dey see their face for crime fighter. Tell me something I don't know. Rich man go dey holla say, "Ah, mo dúpẹ́." Poor man go dey shout, "Ah, mo." Rich man go dey holla pé, "Ah, mo dúpẹ́." Poor man go dey shout, "Ah, mo." Make una lead us well. No let this nation to fall inside well, Mr. President. Lead us well. If you be governor, govern us well. If you be senator, senator well. If you be police, police well well. No dey take bribe. The way wey we take start this As E Dey Hot show with song, we just wan pass message to una say, if this work wey we dey do o, say we dey work of news story work, dey give una information. The day when the work come be like say e no dey work again, una go hear song tire. We go remix all the song wey dem don sing, sing and give una tire, because we don tire. The matter serious. No introduction today. No need for introduction. Wetin happen? Chukwundo talk say no introduction. Make we give them introduction so that make them also know as the No, Nkubi, wetin dem wan use your name do? If you tell them your name now and you go market, dem fit use your name buy spaghetti. Dem fit use your name buy beans. We dey talk of matter wey serious. You no see wetin we take start. You dey say introduction. Oh my God. So you expect me to come talk say my name na. No. The fact say we dey, Nkubi, make we talk true as the matter dey today. Okay. The way wey the matter dey, the matter serious. Una know my name, una know him name. Make we go straight into the discussion. Straight up, straight up. Wetin we dey talk about today dey affect everybody inside obodo Nigeria. Whether big man, whether poor man, especially poor people. Una don see am on top of una screen. Food prices dey rise o. Salary nko? Na two statements wey come as one, but e dey very, very. Wait, in fact, as they come as one, e no even, na big contrast, because this one dey rise, this one. Food prices dey rise o. Salary nko? Salary nko? Question, very strong question. No, as we dey discuss this topic now, as we don start like this, e no better than say we come talk say, "My name na Ezugo Chokode." E no better? If we do the breakdown of how much people dey go market with and the kind things wey dem dey carry come house with, e go reach to cry. Nigeria na country wey be say we talk say God bless us, a land of milk and honey. If people go market, they come back. The song wey dem suppose to dey sing na, "Bringing in the sheaves, bringing in the sheaves, we shall come rejoicing, bringing in the sheaves, bringing in the sheaves, bringing in the sheaves, we shall come rejoicing, bringing in the sheaves." But if we go market today, if you go, may I first one, if you go market, go price person market anyhow, prepare to, if you no sabi fight, no go market o. You go dey talk say there is no more sheep to bring in. This even na crayfish sef hard to bring in these days. Crayfish, e hard to bring in. No. If they talk say sheep, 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 crayfish is right now. E hard to bring in. You know say before you go go market, "Madam, how much do you sell this fish?" You go say, "The fish is one two." You go say, "Ah, ah, madam." Some people dey even dey half the thing first. Of course now. "Ah, madam, may I give you 600?" Madam go say, "No, no." No, no, the woman, no, no be say customer. You be alaroro. But try am now. Dem no born you well. Una go fight. Una go fight. No, see, for instance, you go take a, "Well, how much be this fish?" "Well, this fish, one na 3,000 naira." They go talk say, "3,000 naira. Madam, okay, no wetin, may I give you 2,000 naira?" 2,000 no be even half o. 2,000 no be even half o. The kind swear wey go dey come out from this woman mouth. Abi nkan, I no can even come dey mention am here. Because if I start to mention the kind swear wey dey swear here, una go know say, wo, e don red. This matter serious. E don red. This matter serious. How Nigerian parents, our papa and mama dem, or we wey we be papa and mama, how we dey take dey manage husband dem, wife dem, how dem dey take dey survive for this country with how food, because every woman being must chop. We no dey use battery, we no dey use charger, we no dey dry ourselves under sun. Everybody must open mouth. Now you get why oyibo call am breakfast, lunch and dinner. Some people, you no even dey chop for morning because 5 dem don comot for house. Do you know the trending thing na wetin dey talk now sef? Na only one, see, 0-1-0. 0-1-0, meaning no morning food, afternoon food, and no night food. Sleep. 0-1-0. Wetin dey talk? 0-1-0. So abeg, if we dey discuss this matter, no be matter of say wetin. Na e serious. Ask yourself how much dem dey sell beans. Ask yourself how much dem dey sell rice. Make we give breakdown. Now, e get one ogbonge people wey be say dem dey do research work, dem dey gather data, dem dey call them Nairametrics. Based on market wey dem enter, come go compare and contrast. That is, dem look how much the thing be for the month of May and how much the thing dey for inside this month of June. Make we break am down. Make I start first with the beans. Brown beans o. Brown beans o, the big one, brown beans. You know say we get Olo 1, Olo 2, Oloyin. You understand? Brown beans. For May of 2021, May o, last month, a big bag of brown beans na 36,750 naira. A big bag, akwewa, of brown beans na 36,750 naira. June, this Under month, 1 month, under, when I mean 1 month, under 30 days. Please help me tell them how much. Na you sabi give bad news. See, Tell them. Chukwudi don give na the amount for May, wey e mention say na 36,750. June nko, e go shock una. June amount, 73,000, make I mention am again, 73,750 naira. That is almost triple, like 100% increase. No, na 100%, 100.7%. 100% increase. 32 to 73. Na 100% increase. That one na one food item. That's the first one. The second food item, 25 liters gallon. Because all of us, we need to fry things. We dey cook now. We need to fry things. Wetin dey take cook before? Stew, yes. Stew. 25 liters gallon of palm oil. How much e be for last month? Last month wey be May, 13,500. Chukwudi, tell them the June own. June now, 18,375 naira. Ah! And this one represents 36.1% increment. Increase. Make we give una tomatoes because our stew need to red. Oh. The food need to red. Oh. For May of 2021, that's last month. They put that 2021. Make dem notice na last year. Make dem notice say na 2 years ago. 2020. Yes, last month. 2021. Last month. Big basket of round-shaped tomatoes. Oh. We dey talk of the good tomato. No be people wey go go market talk say, "Madam, give me all those ones wey don spoil." Wey don spoil. Gather am together, give me. Gather am, make I just manage am. I go know as I go take use am. Big round tomatoes. Tomato wey round, the big one. Wey fine for body. Full basket, May, 16,500. Oh! Na im dem dey sell am. June nko? Nkubi, tell them. Oh my God. You know, e dey hard me to talk. No, tell them, tell them. June, they talk say na 29,300. Good. That is having, like, an extra 77% increase. Good, very good. Oh, God. Nkubi, let's go to soup. I know you like soup. I like soup a lot. Egusi, melon. Make we go Bag of melon. Egusi. Egusi. Make una notice say the melon na oyibo this thing. Because Chukwudi is a big fan of egusi soup. I lie? Wetin concern the soup wey I dey like with wetin you dey talk? No, na, I dey try tell them, make them know the amount of how you take like egusi reach. Okay, go on. You understand? Go on. The same way my wife like egusi. Which one be where your wife? So, na we no get wife now. No, no, I just dey tell you. No, no, rub it in our face. Bag of melon. No, rub it in our face. Bag of melon. Yoruba people go call am egusi. Igbo people go call am egusi. Bag of melon as at May 2021. Egusi bag. 43,500 naira. Chukwudi. And how much dem dey sell am for this June? Oh. 61,500. And that one represent 41.4% increase. Oh. Oh. Egusi. Egusi o. Soup don cost now. So wait, wetin una wan make we dey chop? We go just buy egusi. The normal regular food of man, na im dey collect so. Na ordinary, we no dey talk of Chukwudi, we no dey talk say we dey chop hot dog. Oh, spaghetti bolognese. You know, all those kind of, you know, we are not talking of spaghetti bolognese. No, we no dey. We are not talking of omelette. Omelette, who dey chop omelette? Egusi, egusi. Egusi dey sure fine. Hey. When they take cook soup. E be like say, e get wetin Yoruba dey call pade mi ngupa. That soup wey be say once you take am like this, e go begin dey roll. E go, no, e dey travel. Yes. E go travel, travel. Na wetin una wan dey cook for E go trace the traveling. E go dey even dey struggle. Dey Na wetin una wan dey chop for this country. Dey trace am, dey trace am, dey trace am. E go reach your iguapa for here. That is your elbow. Na wetin una wan dey chop for inside this country. Very soon, it is becoming that. Let's go. Oh my God. Make we go break. We get more. Make we go break. Thank God say we no dey pay for break. At least we go get small change. Make we go break, come back. If I know what, you know wetin the increase for be? Even break don cost. Break don cost. Make we go break, abeg. Hey. Nice. Welcome back. The program still remains As E Dey Hot, and before we go that break, we now know what we dey talk about. We dey give na actually the present reality of the prices of food. We come dey ask the question say, food prices don cost for market, salary nko? You understand? And even before we go that break, we give na a breakdown of the increase under the duration of 1 month between May and June. The list of food wey we don mention, we tell una about brown beans, we tell una about, you know, 25 liters of palm oil. We also tell una about big basket of round-shaped tomatoes. We also tell una about bag of melon. Egusi. Egusi. Na that one we dey. Wey even e shock us. That's why we needed to just run go for that break. The next one wey we get right now. Ha! Spaghetti. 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 Nkubi, they say spaghetti name don change for this country. Wetin e change to? From spaghetti to sapaghetti. You know when they say sapa? Sapa is Oh, sapa lori. Sapa is a sapa. Let me break it down now. Sapa is the state of being in kori. Thank you. Pocket is dry. Yes. Account is dry. Yes. And mouth is dry like the sand in the desert. Thank you. That's sapa. Thank you. So no be spaghetti now, na sapaghetti. Spa, ó tẹ ṣòro fún yàn láti pè. Nkudi, how E hard for person to talk. How much be sapaghetti last month? Spaghetti, they say last month, they say na 258 naira. 258, just last month. That one wey be say you go just buy, you go chop at once. Maybe even one person dey finish am o. One person dey finish am, 258 naira. So wetin be the current price? How much e be now for this June? How much e be now for this June? Na 285 naira. That is, 285 naira. Approximately 10% increase. 10% increase. 10% increase. Oh. Spaghetti don go up. Oh. But if we even check every other one sef, this one be like say the money no really, E no rise, e no really rise. You know. And that na because of say plenty families no go dey. Yes. Just dey chop spaghetti. Yes. Because e no dey belleful like that. Yes. E no dey belleful. Yes. You understand? Na why as we dey shout bag of egusi, tomatoes and all these things, wey we know say family go wan cook am make e plenty, so that plenty people go chop. Because me, even me as I dey like this now, even me, two spaghetti no fit do you. I know you now. You dey eat, Chukwudi. You dey eat. Which one be two spaghetti no fit do me? The long, long ones now. You know, if they cook two, you dey eat. You be king for eating. Ah, me, I know you personally now. That as you talk, I don't know, I don't know where they carry the matter dey go. How you go talk say two spaghetti no fit do me? E no fit do you. How e no go do me? Ezugu Chukwu. Wetin happen? Ezugu Chukwu the secret one o. Wetin happen? I do ritual. You wey be say you dey chop seven wraps of big fufu. No big fufu, na small fufu. Wetin? Wetin? Na small fufu. What do you mean? What do you mean? And that one na like 4 years ago. Now, uncle, imagine your height now, wey be say you don add up height, you don add up side. How many go be right now? So wetin you mean now be say you no dey chop at all? I dey chop, but I no dey chop like you. So because you small, you no dey chop? No, don't insult me. So e mean say this topic wey dey talk no dey affect you now? Don't insult me. E mean say nothing dey affect you now? The fact say I small no mean say I no dey eat. I dey eat, but I no dey eat like you. No talk say I no dey eat. No, I'm using what you are using for me to use for you now. No, no, don't use it for me. My own is different. No vex, sorry, let's move on. Please. Oya, let's go on to the next one. Wetin be the next one? Big bag of pepper. You know say when you dey find, when tomato stand one side, e dey get brother wey dey accompany am. Yes now, because pepper. There's no Nigerian food wey you go chop wey you no go do. Even tea, if dem give people opportunity, dem go put pepper for tea. Na why when dem dey drink hot tea, you go, pepper is in our destiny. How much be bag of pepper last month? Bag of pepper last month wey be May 2021. Na 15,000 naira. For something wey dey pepper o. For something wey dey pepper. 15,000 naira. Chukwudi, give them the latest price. 26,500 this month. 26,500. And that one represents 76.7% increment. Oh. This one so we just carry come na basic, basic o. Na basic that we carry come because at least every Nigerian family, no matter as e take be, every week, one of these food items, dem must chop am. Bag of rice, foreign rice, how much they sell am? 40 something thousand. Local, 27 abi 28,000. And this na that's a last month. Last month, the price was local rice dey either 23 or 22,000 naira. Wetin come dey happen? Who dey increase this thing? Shey some people tie wrapper, dey one place, cross leg, dey shout say, "Nigerians, Nigerians, una go see when, una go suffer, una go hear, una go suffer." Who be the people wey dey do that thing? See, Chukwudi, I no come fit probably dey trace the present rise of food prices to probably wetin dey happen for north. Okay, e fit be a lot of factors, but then, this one wey be say e dey happen almost consistently, almost every day. I mean, we, no, Nkubi, we had it coming. It's going to get worse by the end of this year. No, it will. You know why? It will. Farmers no dey farm now. It will. Farmers no dey farm. It will. Nkubi, because of rain. This popular place where people dey go buy things, enter there. The letter begin with S. For the where dem dey keep juice, and one juice. You go see sign there say you no fit buy one pack of juice. You no fit buy one pack. You must, if you go buy, you must buy two. You no fit buy pass two. And dem write am there say this is owing to the fact say juice don scarce. Nkubi first. Food, Nkubi. All these things wey we dey call here, melon, egusi, pepper, tomato. No be wetin you go just shout, pepper, pepper go appear. E dey get planting season. You plant it, you go cultivate, you go wait make the thing grow. Farmers no fit go farm, na problem. In fact, who come dey plant? Thank you. Who dey plant? See, make we just tell ourselves the fact, the truth. One of the key problems, apart from all these ethnicity issues, the issue of insecurity we don dey cry about. Chukwudi, how many times we don come mention, at least one of the stories wey we give one time, na people wey dey farm, wey bandits abi who, wey dem invade, dem kill them for their farms. Kill them for their farms. And everywhere you go now, every places where you go where person dey farm, e dey get one issue about if no be herdsmen, e go be bandit. If these people wey dey plant all these things, wey dey grow all these things for us, decide to say, "Okay, we no dey do again because of say our life no dey secured and we're not being protected." Tell us, say food go grow on its own? Thank you very much. Food go just develop, say, "Okay, since there's nobody to plant me, there's nobody to nurture me, there's nobody to pour water on me, there's nobody to add fertilizer on me so that I can grow. Let me grow myself." Thank you very much. You just sit down, lie down, they grow. Thank you. Say, does it happen naturally? It can never happen. Eh? It can never happen. Come on. It doesn't happen. Why we get leaders in the first place? It doesn't happen. It can never happen. Why we get president? Why we get governors? Why we get people wey be say that we don give them that fundamental right to say, "Lead us." Una dey mislead us. Make I tell una the truth. Make we come break am down. Make we break am down for Nigerians to understand. You dey plant for ground. You plant for ground. If you check the colours of Nigeria, green, green, white, green. Exactly. Green represents agriculture. Agriculture. When they say something green, it means say the thing dey fertile. If you check our coat of arms, that one wey us dey like this, I don't know whether na us still dey there. No, I don't even know. When was the last time you even check am? You sure say no be, you know, maybe na. Oh. That, you never can tell. You know say us dey, us dey. But when thing don dey now, when some animal don come, take over. Na dem dey even rule us now. Maybe na mumu dey. So that one. The black background wey dey there na fertile soil. So this Nigeria, oh, mo na, no be say this thing. Oh. No, nothing wey you go plant for this country wey no go grow. Thank you. Nothing. I remember that time when we small, they talk say apple from Jos. We even get the African apple, oh. Of course, the African spear apple. If e dey get red head, red head, wey be say houses dey get am. Thank you. I grew up eating that thing. Nkubi, we been travel go Isochi for Abia State. Cashew everywhere. When we go break, come back. When we go break, come back. We go just finish this talk. Today, na vex we dey vex, oh. Food prices dey go up, salary no go up, oh. Minimum wage na still 30,000. Some governors, plenty governors no even dey pay. Welcome back to As E Dey Hot. Ezugu Chukwudi and Nkubi dey inside studio, and today we dey discuss the rising prices of food, and we dey ask, say salary nko? Salary no dey increase. Na the only thing wey no dey increase for this country be that. Every other thing dey increase. E dey even dey decrease sef. One salary, e get person go consider say, "Let me give you salary." E go rise am. Based on some kind things wey dey happen, if you see say the economy no go in line, you fit just say, "Okay, that salary, let's reduce it so that we don't sack people." So we don't sack people. Or perhaps they will tell you say, "We no fit afford them." You know even the thing wey dey funny pass, we wey we dey even dey talk about salary nko, na for people wey get work. Thank you. Those wey no get work nko, where the thing dey come from? Their help come from the Lord. So I beg our government, this is the time to take action. If everything dey vex Nigerians, no come on, I no add hunger to am o. Because if hunger come join the vex wey people dey vex, e go serious, e go red o. And for country wey be say God bless with all the things wey we need, we no suppose dey suffer at all. No, there is no excuse, no excuse at all. No excuse. So abeg, this breakdown wey we don break down no be to make people fear. Na as the matter take dey, and we quote our source, Nairametrics. May and June juxtaposition. Dem place the two together like this. Price, we look basic food items. We talk of gallon. We talk gallon of groundnut oil, basket of tomatoes, bag of pepper, bag of egusi melon. We talk of big bag of beans. Una see the price, in some cases, 100%, in some cases, 10%. May I even add am? As of last month, if my wife wan go buy meat for market, dem dey usually sell. Why you dey send your wife make e go buy meat? Dem go say, Why you carry person pikin dey send her under sun make she go buy meat? But wetin be your problem? You say make you go buy full cow, make dem come kill for your house. You dey send her make she or go under sun go buy meat. Are you a husband material? No, look at you now. Full cow. Yes. From where you wan start from? Ele go just full cow. You have money now. Chukwudi, stop it. I don't have money. So that anybody go pity me for national TV, go pity me. No, whether you know who person wey don dey look say, No, but I love this guy. The truth be say, this matter, the matter dey serious. E dey very, very serious. Our people wey dey for house, na why we no smile today. We talk am the way anything take be. Abeg, we dey carry waka comot for inside studio. No, carry waka comot, abeg. Our leaders, make una do everything una fit do to see say country wey be say God bless with fertile soil, we no dey suffer, we no dey hungry. E no make any sense at all. Nowhere wey be say people suppose dey hear am. Until we come back again on Thursday, because na Tuesday, Thursday, from 7 o'clock. Chukwudi, five pieces of meat, 1,000 naira. Go, go.